Bupati Kabupaten Toba Samosir, supaya berdiri aja dulu kita dari sini, Pak. Berdiri aja dulu di sini, Pak. Baru didampingi oleh Bapak Direktur dari BPUDT, dari Raja Bimo. Parguruan Pius Motung, siopat marga. Semoga Tuhan menyertai kita sekarang dan selamanya. Horas. Horas. Mari kita naik ke atas, Pak. Mari naik kita ke atas. Ya. Iya, diikuti semua Raja Bius, sebisanya bisa naik ke atas. Utusan, utusan. Utusan. Ketua, utusan. Angka inanami soripada na uli. Ya, utusan. Nah, nangkok hamu na mamboan itak gurgur. Utusan. I dope na boi tapauli, jadi taksiat dope sian kepala desa. Iya. Inanta soripada, ala naung ojak do panggaluhutna, songon i ma dohot BPUDT, pasahat hamu ma itak gurgur i. Iya. Dokumentasi dulu, dokumentasi. Membelakangi ke sini, Pak. Biar bisa nampak. Nah, supaya bisa diabadikan. Oke, tepuk tangan. Raja Bius mewakili Raja Bius Sitorus. Iya. Mewakili Raja Bius Sirait. Iya. Mewakili Raja Bius Ambarita. Kepala Desa Motung, Bapak Gonggom Manurung. Kepala Desa Pardomuan Motung, Bapak Ridwan Manurung. Kepada Bapak yang mewakili Direktur Utama Badan Penyelenggara Otorita Danau Toba. Dengan segala hormat kepada Bapak Bupati. Mari, tepuk tangan. Penandatanganan prasasti. Mari, saling salam. Hita ma na mandum itak i. Itak gurgur i. Sudah. Dengan segala hormat, diminta kepada Bapak Bupati. Amang Bupati nami. Mauliate ma dipasahat roha nami parjolo tu Debata. Songon au pribadi, ndang husangka ingkon hadir amang ala ni kesibukan. Jala hutangihon nangkin hata ni amang bupati, huboto songon on, ba tung arahononku do sian kantor inna amang. Jadi, ndang terlambat dope. Ndang terlambat dope. Jala adong nangkin hubege hami, on, nda gabe diagendahon acaranta on. Jadi pos do roha nami, dukungan ni amang tu angka jajaran ni amang, asa tetap, terutama daerahta tu basa, sisada roha, sisada tahi, sisada kemajuan. Unang holan tu basa, holan Balige na maju, dohot ma Motung. Jadi, alani pos mata. Molo arga ni on, sering do ito inanta on, iboto do arga ni on, otik do. Alai molo hami mandok, On do na boi pasahat hami marhite pasupasu ni Tuhanta tu hamuna, ganjang ma umurmu, jala manguduti angka ulaon naung diembanmuna sian pamarenta pusat ate amang. Jadi molo mulak pe hamu annon tu bagasmu ma tu Balige, manang laho mandohoti angka acara di san nuaeng, ba tongtong ma Tuhanta mandongani hamu. Jadi hami pe, ala ganjang dope acara naeng sibenahan nami, tangiangkon hamu asa tongtong tuduson sahat tu na manggohi di ari botari. Jadi pos do roha nami sian hami masyarakat Desa Motung, sahat tu pamarenta nami, sarupa do di adat. Pardomuan Motung, Bius Motung, mendukung di acara na pinatupa ni pamarentanta di kemajuan ni negaranta. Mauliate ma, sahat ma solu, tinogu ma tu bontean, pasahaton nami ma amang cenderamata on, laos paboa hamu ma tu inanta on di jabu, sai sahat ma hita saluhutna tu parhorasan sahat tu panggabean. Amang pande nami, ala pasahaton ni natuatua Raja Bius Motung ma ulos cenderamata tu panggomgomi di kabupaten on. Baen pangelekelek ni na uli, baen panomunomu ni na denggan, hasahatan ni ulos siganjang rambu, songon i do ulos na hapal. Baen amang pande nami, asa sahat na uli, sahat na denggan. Jadi,